Oke guys, di video kali ini gue bakal buat racikan PC lagi sampai di titik dimana gue bisa mampu bikin PC jadi bikin konten yang apa ya namanya ya, buat ngerakit PC beneran lah. Untuk sementara kayak gini dulu ya. Gue bakal buat pakai soket LGA 1200, pakai prosesor Intel, otomatis yang generasi baru lagi nih, generasi ke-10. Gue bakal pakai Intel Core i3 10100F. Gimana supaya budgetnya ini jadi nggak overkilling nih, coba ya. 2100 itu udah berapa core lokal deh. Intel Core i5 cok gokil. Intel Core i3 10100F. Gue yang gokil, goblok. Iya, di sini prosesor 4 core 8 thread, murah sih. Murah loh. 1,4 murah sih. Motherboardnya gua pakai yang Galak atau Biostar ya. Astrok aja kali. Gua udah mikirin budget yang murah aja lah ya. Galak. Pakai Galak aja lah, lagi pula nggak sampai gimana banget sih. Galak oke lah. Ini 4 jutaan kayaknya. RAM nanti harddisk dulu, harddisk gua nggak mau pakai SSD dulu, 220, 100.000, 1,4. Power supply 80 plus, coba. Oke, bronze. RAM VGA ya, RAM 4 GB 2x4 55.000. Ini 4 jutaan sih. Ini habis itu 3 jutaan kali ya. Ini berapa sih? Udah di 0,2. Ini 1030 nggak bisa deh. RX 550 aja deh. Pakai RX 550 4.230.000 ya. Menurut gua so far RX 550 udah oke sih. 50 plus. Pakai SSD bisa sampai 5 juta. Gua simpen dulu. Ini Core i3 10100F ya. Habis itu RAM-nya 2x4. Mending deh iklannya kagak iklan jancok bro. Call. Perbarui 4.230.000 jadi berapa? Oh yang ini harga turun nih. Permisi, boleh minta nomor HP-mu? Maaf, kayaknya enggak deh. Bodo amat, gue udah hafal. Ini apa lagi? Ya HP gue nggak bisa kompatibel tadi bro. Aduh si Windows Online ini gue pengen nonton nih. Oke ya, kita fokus dulu ya. Kita pakai Intel Core i3 10100F RX 550. Untung gue udah hafal. Sampai gue restart dulu ya. Gue 8 GB weh. Dia hebat sih, bisa buat dual PC gini. Gue nggak tahu modalnya dari mana ya. Gue kere hore sih. Bukan, gue kere menyedihkan bro. Udah kere sedih lagi. Kalau kere hore masih mending, gak ada hore-horenya. Aduh udah kere menyedihkan cok. Lanjut ya. Apa sih game yang suka di happening di Indo? Rata-rata game HP semua bro. Makanya gue kadang-kadang rada males gitu kalau Hitman. Ini sih game ini. Ini GTA 5 jangan 43 FPS ya rata-ratanya ya. Ya udah sih paling GTA 5 sih orang main sih. Oke ya. Bentar ya, coba lu lihat dulu tuh. GTA 5 udah, The Witcher juga udah. So kayaknya sih
Fortnite 114 FPS juga nggak banyak. Valorant orang masih banyak. Dengan budget tadi berapa ya? Budgetnya tadi sekitar 4,2 ya. Ini guys, bisa main Valorant sama bisa main GTA 5 smooth sih. Udah pasti jalan lah, enak lah. Ini harganya 4,2 juta ya. Viganya RAK 550. RAM-nya udah 8 GB tapi belum SSD. Kalau SSD bisa 4,5 lah. Intel Core i3 2100 pakai Galax, RAM yang 8 GB, dengan software RAK 550. Pakai hard disk sampai 4. Jadi gua harap videonya bermanfaat buat lo orang ya. Ya udah ya. Ini power supply-nya, hard disk-nya, VGA-nya, RAM, motherboard sama CPU-nya. Oke. Gua harap video bermanfaat. Kalau bisa subscribe lebih bagus lagi sih biar channelnya berkembang dikit-dikit. Kalau bisa dan ya komen apa aja lah. Thank you yang udah nonton.